No, wak e recording completo, m'a tende di Jesse, pero loke si mi bisa ta ku kada banko tin nan korresponsalnan i nan korresponsalnan ta independiente di esunnan ku ta nan ta diferente djere ku ta mi ta kalkulá esunnan na Kòrsou. Ke men e personanan ku a hasi statement pa loke mi ta komprendé ta señora Cova i un representante di Kamer van Koophandel di Kòrsou. Pero esei no ta bin nada en realidat, nos tin nos mes korresponsalnan aki na Aruba ku nos ta hasi negoshi ku nan foral tur transakshonnan internashonal. Between de islasnan si nos tin affiliated of parent banks, klaro, e transakshonnan ei ta tuma lugá entre nan, pero mayoria biaha na e currency di florin òf guldens di Kòrsou. Ke men esei ta mas o ménos e status, ke men nos no ta komprendé, lo ta bon pa nan kisas nan por splika un tiki mas leu. Nan ta bisa e motibu ta ku 80% di e bankonan na Aruba ta filial di un of otro forma di Kòrsou. Anto dor di esei 80% ta wòrdu afektá i Aruba ta wòrdu afektá i nan ta label ku turismo etcetera etcetera, dòler amerikano i nos tabata di Merka. Ora nan bisa bo si Aruba ta afiliá ku Kòrsou, tur e bankonan di Aruba tin ta filial di Kòrsou òf mayoria di nan. What do you say to that? Well, nos ta afiliá, pero nos ta tene na kuenta ku kada banko aki nan ta un kompania, un banko riba su mes, ku nos mes supervisory board, nos mes tur kos. Ke men nos ta un banko, bèrdat ku e ownership ta na Kòrsou, por ehèmpel, den nos kaso, den e kaso di algun di otronan, pero tin bankonan tambe ku ta full ownership na Aruba mes. Ke men esei no ta hasi ningun. Nos tin ku operá bou di un diferente hurisdikshon ku ta Centrale Bank di Aruba i Centrale Bank di Aruba tin tur su leinan, tur su regulationsnan ku ta pone ku nos tin ku ta independiente pa ku transakshonnan asina. Dus e hecho ku boso tin boso ta afiliá ku Kòrsou no ta nifiká manera ku nan ta interpretá ku e ta wòrdu afektá outomátikamente pasobra boso ta gelek na Kòrsou. Esei ta korekto. Dus e preokupashon pa kita kualke duda i kualke mal komprendementu òf krea pániko, esei no ta válido pa Aruba. Aruba ta ful diferente situashon ku tin na Kòrsou. Well, e pániko mi no sa si tin asta pániko na Kòrsou. E ta solamente e ta un situashon ku tin ku correspondent bank, e ta algu ta andando di hopi tempu kaba, no ta nada nobo ogi. I pero nos aki na Aruba nos ta bisa full okay.